Gdzieś daleko, to na pewno, gdzie się w lesie ścina drewno, gdzie mężczyzna się nie goli, żyje klan zabójców troli. Każdy z nich to bitki skory, każdy zabijał potwory, każdy zwiedził świat szeroki, ale każdy niewysoki. Za nic mieli wszelkie trudy, bo to były krasnoludy. I choć byli całkiem mali, sporo piwa wypijali, wieczorami zasiadając i historii swych słuchając. Jeden coś drugiemu gada, bajdy snuje, opowiada. To o wiedźmach, to o smokach, o wampirach, wilkołakach i o trolach przede wszystkim, bo ten temat był im bliski. I tak właśnie którejś nocy tak się jakoś napatoczył. A słyszeliście, duchowie, o tym trolu, co się zowie: gargantua! Pydle takie, że jak spotkał się z wieśniakiem, to go zżarł na raz w całości. Nie zostawił jednej kości. Bzdury gadasz, dziadu stary. Nie ma tak wielkiej poczwary. Ja słyszałem o trolicy, która gdzieś tu, w okolicy, z dupy żywym ogniem zieje. No nie ściemniam, co się śmiejesz. Jak się tak raz wyprężyła, to chałupę podpaliła. Daj już spokój boś wstawiony, takie gadasz farmazony. Posłuchajcie, braciszkowie, ja wam teraz coś opowiem. Com usłyszał? Niedaleko, gdzieś za tamtą długą rzeką, leży miał potwór paskudny. Brzydki, zły, śmierdzący, brudny, a ponadto miał w zwyczaju czyhać gdzieś na skraju gaju i gdy ze wsi czy też z miasta... Przechodziła tam niewiasta, cop, za włosy i do wora. Lecz już nie ma tego stwora. Zszedł nikczemnik z tego świata. Drwal, co wszędzie nago lata. Jak go chciał toporem trzasnąć, potknął się o brodę własną. Jak to bestia zobaczyła, to się śmiechem udławiła. A chłop biedny poniósł szkodę, no i musiał zgolić brodę. Tu się wszyscy roześmiali. Piwa znów sobie polali, chłop bez brody, taka strata, zwłaszcza że bez spodni lata. Nagle drzwi się otwierają, wszyscy głowy odwracają, a tam stoi burczy poła, krasnal dobry, choć pierdoła, cały łysy, osmalony, z resztką wąsów nadpalonych. A cóż ci się przytrafiło? Trudno stwierdzić, ciemno było coś się pośród drzew kręciło co rzadkością jest w tych stronach jakaś dupa przyczajona ja ciekawski się zbliżyłem jak pochodnie przystawiłem taki płomień mnie owionął że mój piękny zarost spłonął